Iya, iya. Yo. Yo. Wow. Ada, super dulu tuh. Nah, ya, di apa tuh? Apa? Bondi. Ya, tahan ni, Nak. Oke. Aduh. Banyak ini. Ya, pasti laku deh. Oh. Iya, iya. Oke, bisa, Pak. Ya, oke. 50 le. 25. 55, iya. Dulu, dulu. La dipatorro tu anu e. Namani rai tu torrona. 333. Ya, situ. Wilayah pertama. Wilayah pertama sama dekat. Mariga bang te. Woi! Woi, Mak Nomer! Mama, kopi. Pagi sampai pagi. Oh iya. Iya. Nah, nomor ini ngeri pale nah. Kalau kan itu. Iya. Wah, rugi tu dah dua nan misi-misi. Iya. Baru kami sa rumah apa? Wah, itu nuna. Ini. Apa nih kita? Kasih bunga, pasang. Tidak bela, kalau saya mau balik lagi, jom. Ya. Ya. Berarti itu jual juga. Anu, lo, nyan, ini. 100 na. Pira kumala? Dua. Cocok mo. Di-shooting. Apalagi dia tuh Pak Bacan juga. Oh, ya, sesuatu kato. Karena kita bersusah. Ini daging Toraja. Ini duku' bai. Duku' bai mang. Bai puluh mutu Bang Arsen lah. Ya. Manas, mereka. Apa sih lah? Kasihan lah dia. Na kumandi omo kan foto. Itu omo. Wih, kenapa tinggal-tinggal ini Ganjar, nah? Panas, kasihan. Pagi dulu Ganjar ya. Damai. Salah perhitungan nanti ya. Permisi. Ya, kenapa? Dan segenap Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita terima berkat yang tersedia. Kita sebagai orang yang percaya bersyukur di dalam doa, kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk hidup ini dan juga hari ini. Dan jika masyarakat, warga jemaat, keluarga yang jauh dan dekat berkumpul bersama-sama pada hari ini di tempat ini, itu bukan sebuah kebiasaan semata, tetapi lebih karena hati dan pikiran kami masih tetap dipenuhi dengan kasih dan juga prinsip persaudaraan, kekeluargaan, dan kebersamaan. Dan hari ini pekerjaan sementara dikerjakan untuk persiapan fasilitas untuk rencana acara kedukaan atau Rambu Solo di tempat ini yang jika Tuhan berkenan akan dimulai pada tanggal 18 yang akan datang. Dan sebelum pekerjaan ini dilanjutkan, keluarga yang berduka berbagi berkat dengan kami dalam bentuk makanan dan minuman. Dan karena kami terima berkat ini dengan iman dan ucapan syukur, kami percaya tubuh kami akan kuat, segar, sehat melalui berkat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Weh, taduani tu direct ke male dako mi pira, eh. Siapa dah bisa. Berkat itu keluarga. Ah, sebelah kanan ada, nah. Barang, barang. Inde rasa suluk ya. Mama Sila. Dadoi. Kassu' komi lan Facebook udah kutu. Iya. Enso. Enggak, bo'bo'-bo'na, tambah ya. Wah. Nah, manassa sedang lagi kumande. Sebenarnya iya mo pakitan posisi di laku iko semua na tiro laku kita jago pa na iko kalau beo. Ayo. Ya. Wah. Sandu. Angkai masih. Lagi. Ya, lagi satu kali. Bendanna te nakanni pedullu. Tapi iatu mipatorrona jo boko'. Ke denni te mipetua mikua pajomi boko'. Pasalianni. Mbole pakua to. Nambua bangola nakua to. Bua'na la mantunu terong na bale male na tossok. Tantu boko' sidi to. Susi duka jong te, na ia songka, la rela siaraka. La rela siaraka ke dikua tabagi susi. Oh. Sini boko'. Sini boko' na ambe'. Misa. Iamo ma. Lobok. Iamo dolo te. Nasang ian takibaktian dako te. La dilesang mo lako ambe' to kumua, jualan kumua, o la susi mo ta'tanna te, melambi'-lambi' ko bisa masih. Ke bisa nasongka tu terong namane tama te mesalurana salubu. La susi to. Te, siami la tettunna jong tu kumua, iami narua ke dulu. ulunna kamaleanni. Tu marantan wai matangki. Kami mintu' rapu talangmi. Sotongan tu